Laengz zingh mbuo mienh muoz maaih deix duqv heuc yie doqc nzung, mbuo oix hoqc nzung za'gengh a'hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Yie doqc mv deix nzung, baaux mv deix nzung daaih an jienv yiem naaiv da'faam wuov diuh caux 190 wuov diuh caux 139 wuov deix, deix buoz diuh nzung an jienv naaiv bun mbuo caux jienv yie zuonc oc. Yie mv haih longc nyungc qiex. Yie longc daaih qiex hlang deix oc, qiex hlang deix nzutc baav nzingx nyei qiex hlang haic, mbuo gan mv zuqc mv bei. Mbuo longc qiex aiv deix yietc duqv nyei oc, mv zuqc longc qiex ndoqc yie wuov hlang nor, baaux ninh gauh baaux duqv mingh hnangv nor. Laengz zingh camv haic. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih hoqc duqv bieqc hnyouv oc. Orv, nziex yie mbuo, yie hnoi yie baaux gorngv diuh nzung, doqc gorngv diuh nzung baaux naaiv oc, yie baaux gorngv diuh nzung naaiv mv duqv nor, ih hnoi yie aengx baaux daaih an jienv naaiv, aengx bun mbuo hoqc diuh nzung naaiv baaux daaih ceng Ziouv yietc duqv nyei oc. Naaiv ninh gorngv Ziouv gengh hlo haic, naaiv mbuo zoux leiz-baaix la'haiz baaux yietc duqv nyei. Aengx mbuo, wuov, yie mv doqc jienv norm-norm doqc ziangx mingh cingx baaux hnangv hnoi nor. Naaiv hnangv nor nor ziangh hoc ndaauv haic nor, yie hnangv nor baaux nor, mbuo kuaai jienv nzung daaih mbuo mangc jienv mbuo nzung mingh. Fai mbuo mangc jienv naaiv mingh ni, yie nuqv jienv mingh naaiv mbuo yaac hiuv nyei. Mbuo yaac zieqv nzaangc la'haiz yietc duqv. Mbuo liemh jienv zieqv nzaangc, liemh jienv muangx nzung la'haiz yaac duqv. Yie hnangv nor, mbuo baaux naaiv ninh gorngv Ziouv gengh hlo haic, da'faam wuov diuh nzung ndaauv wuov oc, mbuo kuaai daaih baaux naaiv maaih buo yiemc hnangv nor, da'yietv da'nyeic yiemc naaiv. Mbuo caux jienv yie baaux oc. Ziouv Yesu aac, yie mbong jienv hnyouv zuov maah yie, weic yie, yie dor-ziec Ziouv, weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv daaih nyei hnoi, maaih nzaanx mbuiz haih buangh lungh mingh. Ninh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie oix guei njiec yiem ninh nza'hmien maiv ceng-hlo, aengx ceng ninh gorngv, yie nyei Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Aengx daaih caux yie baaux mv diuh, baaux mv diuh wuov 190 nzung ndaauv fih hnangv nyei. Naaiv yaac wuov, mbuo baaux daaih ceng Ziouv yietc duqv, mv baac baaux daaih orn mbuo nyei hnyouv yaac zeiz oc. Ninh gorngv, daaih lorz Ziouv Yesu oc, daaih lorz Ziouv Yesu naaiv. Mbuo caux jienv yie baaux oc. Daaih lorz Ziouv Yesu maiv dungx dangh gorx. Yesu nyei nziaamv haih nzaaux meih nyei zuiz. Ih zanc Ziouv Yesu caux mbuo yiem naaiv, mbuo zuangx zuiz-mienh ganh daaih. Zungv nzamc. Orn lorqc, orn lorqc, gengh duqv zien orn lorqc, weic duqv nzaaux nzengc zuiz hnyouv cing-nzengc daaih. Yaac oix gapv zunc yiem Yesu nza'hmien, yiem yietc liuz yiem nyei biauv. Yie daaih lorz njoux dingh laaix nyei wuov deix, heuc ninh mbuo goiv hnyouv yangh yie nyei leiz. Yesu gorngv mbuox naaic mbuo zuangx zuiz-mienh daaih, maiv dungx dangh gorx gaanv daaih. Orn lorqc, orn lorqc, gengh duqv zien orn lorqc, weic duqv nzaaux nzengc zuiz-hnyouv cing-nzengc daaih, yaac oix gapv zunc yiem Yesu nza'hmien, yiem yietc liuz yiem nyei biauv. Yesu gorqv corc caux mbuo gapv zunv yiem naaiv. Ih zanc fih hnangv nyei heuc zuiz-mienh daaih, haiz ninh heuc jienv meih gaanv goiv hnyouv daaih, maiv dungx dangh gorx gaanv daaih. Orn lorqc, orn lorqc, gengh duqv zien orn lorqc, weic duqv nzaaux nzengc zuiz-hnyouv cing-nzengc daaih, yaac oix gapv zunc yiem Yesu nza'hmien, yiem yietc liuz yiem nyei biauv. Mbuo aengx daaih caux yie aengx baaux diuh dangh. Mv diuh naaiv yie yaac baaux jienv an jienv wuov, ndo wuov, maaih gan jienv daaih baac yie baaux an jienv nyei oc. Zanc naaiv yie baaux daaih bun mbuo zuonc nyei mienh, mbuo zuonc baaux wuov nyungc wuov. Yiem nzung ndaauv fih hnangv nyei 139, baamh gen Ziouv zeix daaih, se naaiv lungh ndiev baamh gen Ziouv zeix daaih, mbuo caux jienv yie baaux oc. Baamh gen Ziouv zeix bun mienh, gomh biauv yiem dangh baav hnaangx. Zuov taux ziangh hoc yie zuqc leih nqoi naaiv dauh dauh biauv maiv nduqc daic. Baamh gen yie yiem maiv lauh, yie nyei biauv yiem tin-dorngh. Yie yietc liuz yiem wuov maiv zuqc mingh, maiv mingh haiz yietc liuz yiem tin-dorngh guoqv. Baamh gen se nzueic nyei dorngx, Tin-Hungh zeix daaih tengx mienh. Mienh hngongx mienh maaih jangx gan haih daaih cingx daaih yiem hmuangv ziex doic. Ih hnoi tov zuangx mienh daaih guaix hnyouv sienx Ziouv Yesu. Njoux Ziouv laengz yiem ziepc nzangc jaax daaih weic nzauh mbuo nyei zuiz-nimc. Maaih wuonh nyei naaiv baamh gen, zanc-zanc mbungv mbienv maaih nzauh. Ziex dorh mienh bungx lorz ganh nyei hnyouv, meih ganh corc hnamv haaix nyungc? Tin-Hungh za'gengh hnamv mienh, hnamv sin, hnamv hnyouv, hnamv wuonh. Se gorngv bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Yesu, hnyouv Ziouv yietc liuz baengh orn. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh oc, baamh gen Ziouv zeix daaih hnangv nor.